Parti importante ta ku señora Den Heyer a duna basta luna promé ku vakantie grandi duna di konosé ku ta bai sali for polítika, ku no ta kontinuá mas, ta bai riba lista di MPB. I despues no tin nada mas. I tabatin un reunion públiko siman pasá i a bini dilanti ku tin un tres rapport ku kier buta ku buta bou di embargo òf bisa ku ta keda sekreto. I na mesun momento, un par di dia despues, señora Den Heyer bisa ku ta tuma retiro, el a haña un trabou, e ta bai traha na OCW, ta bira ta bai bira direktor einan. Dus mi ta bisa, bon, e parti di gobièrnu ku a bisa ku e rapòrtnan ta sekreto, net esei bo ta bini ku bo retiro, ta un set polítiko pa desviá e atenshon for di e puntonan di e tres rapòrtnan ku ta hopi importante pa pueblo, pasobra ta bai tokante Sunset Beach, ta bai tokante di Bon Lab, ta bai tokante di rotonde, tur e kosnan a kosta sèn i tambe a kosta personalidat di hende ku a bira víktima di e kosnan aki. Anto mi a bisa, bon, ta kiko ta pasando? Awor, nos por kohe dos kos pareu, nos por bisa nos ta bai atendé ku e partinan sekreto di e rapòrt, pero nos por wak ku señora Den Heyer. Esei ta muchu mas importante n'e momento aki ku pa publiká e rapòrtnan. Dikon? Pasobra no, pueblo nos mester lubidá ku 3 aña pasá señora Den Heyer tabata e polítiko mas popular na Boneiru ku 1088 voto pa bira vote getter from nowhere. I di dos, bo a laga e pueblo na kaya, bo ta abandoná e periodo di gobernashon i pasobra e trabou ku bo ta bai ta muchu mas importante. Anto esei ta bisa mi no, komo polítiko, e polítiko por ta shushi, por ta limpi, por ta kiko ku bo ke, pero den tur kos tin étika. Tur hende mester tin étika pa bisa no, e kos ku mi no por hasi asina aki. Anto esei nos a wak tambe, laga nos ban wak e trabounan ku el a desplegá komo diputado.